¿Qué tal? Buenos días. Estamos haciendo una instalación aquí hermosa en este jardín. Sonido de clero. Paquetito básico DJ para un cumpleaños. Vamos a ver qué tal se la pasa a la gente en la noche, a ver si se divierten con nuestra música. Estamos haciendo la instalación en este momento, ya casi terminando. Ahorita es el sound check, nada más para darnos una idea de qué volumen vamos a manejar en la noche. Se están instalando los módulos de pista. Y más tarde los toldos. Hermoso lugar, hermoso el día, la verdad. Saludos a todos.